Sinoć krenuo kući zagrejan, nosio sminu sa sirom u levoj, zbirku Mike u desnoj. Besedi smo o poeziji, plavom čuperku i kako nešto teži poput kocke šećera, zamisli 21 gram. A šta to tačno beše, ne znam. Isprekidanim linijama, što katastarski dele drum poput avlije, jedan prizor je jecao. Raskrsnica zaliči na ušće, semafor na lučki svetionik, o kog su bile obešene mršave ruke. Priđo smo, trepćuće žutom kao golubici, pa otvorih jedan, a zatim i drugi dlan, da presahne iz oka slani vodopad. Prsti gladni se primakoše, oprezno me dotakli, levi osta prazan. Iz mraka se začu hvala. U drugom videh tu je sveska, pa produži smo ko dva brata. Šta mi beše pričao za 21? Ne znam, nije važno. Pročitao sam ja tog Miku odavno. Popio je. Dešava se i meni tako.